Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иацаҳҵоит арубрика 25 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы. Цәыббра 19 рзы Ачадара ақыҭан аӷа дәылцан. Аибашьра иалагаанӡа Аԥсны аҩныҵҟатәи архәҭақәа хазы игоу рполк зыҩназ ахыбра аҟынтә. Убри аамҭазы Шәача имҩаԥысуаз еидҵо акомиссиа аилатәараҿы аганқәа еиқәышаҳаҭны аӡбамҭа рыдыркылеит ахысра аанкылареи Аԥснынтәи Қырҭтәыла арбџьармчқәа рырхәҭақәа зегьы ралгареи, аимак ахәҭахьы Урыстәылатәи абжьаҟазаратә мчқәа ралагалареи, Аҟәаҟа амчратә структурақәа апарламенти аиҳабыреи рыргьежьреи рзы. Ишьақәырӷәӷәоуп Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аныҳәа азгәаҭара иазку аҳәынҭқарратә уснагӡатәқәа рыплан. Цәыббра 25, асааҭ 12 рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара аԥшьбатәи аихагылаҿ иҟоу азал аҟны имҩаԥгахоит аиааирагаҩцәа реизара ду. Цәыббра 26, 14 сааҭ рзы Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартхоит Аԥсны жәлар реибашьраҟны игаз аиааира 25 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа. 17 сааҭ рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рныҳәатә концерт. Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра амш иазкны, цәыббра 27, 15 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит аныҳәатә уснагӡатә. 20 сааҭ рзы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы еиҿкаахоит аконцерт. Цәыббра 29, 11 сааҭ рзы Очамчыра ақалақь аҿы иаартхоит абаҟа. 15 сааҭ рзы акультура аҩны аҟны имҩаԥгахоит аиааира амш иазку аныҳәатә концерт. Цәыббра 30, аиааира амш аҽны, ашьыжь асааҭ 10 рзы Аҟәа араион Алада Ешыра ақыҭан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҟны ашәҭқәа шьҭарҵоит. Анаҩс асааҭ 10 рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. 11 сааҭ рзы Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟны имҩаԥгахоит Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку арратә парад. 12 сааҭи 30 минуҭи рзы ахақәиҭра ашҭа иқәсуеит «Ԥсра зқәым аполк» акциа иалахәу. 15 сааҭ рзы амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакаауеит аныҳәатә концерт. 20 сааҭ рзы Аҟәа «Динамо» стадион аҟны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку аныҳәатә концерт мҩаԥгахоит. Аиааира амшныҳәа хыркәшахоит 21 сааҭи 30 минуҭи рзы асалиут ала. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адышшылара ҟаиҵеит Урыстәыла Ахада Владимир Путин иахь Сириатәи Арабтә Республика аԥшаҳәаҿы ҳаирплан Ил-20 акаҳараан Урыстәылатәи аруаа рҭахара инамаданы. Иуадаҩу аамҭазы Урыстәыла ажәлар ҳрывагыланы иҭахаз руацәеи рҭынхацәеи ргәырҩа рыцеиҩаҳшоит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҟны. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев Валери Бганба идиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министрс дахьыҟарҵаз. Аԥсни Урыстәылеи еиднакылоит агәылеимабзиаратә аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа. Агәра ганы сыҟоуп аиҳабыра рганахьала аусеицура арҭбаара, ахәаахәҭра, инвестициатә, анаука-техникатә, агуманитартә еимадарақәа рырҿиара ҳаҩтәылак ринтересқәа ишрықәшәо ҳәа азгәеиҭеит Дмитри Медведев иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала атәыла аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Даур Аршба, аԥыза-министрс Асҭамыр Кецба, аԥыза-министрс афинансқәа рминистрс дҟаҵоуп Џьансыхә Нанба. Аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩыс деиҭаҟаҵоуп Давид Сангәлиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба убасгьы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәеи аҳәынҭқарратә еилакқәа рхантәаҩцәеи рзы. Убри инақәыршәаны аминистрцәеи аҳәынҭқарратә еилакқәа рхантәаҩцәеи зегьы рмаҵурақәа рҿы ишьақәырӷәӷәоуп. Атәылаҿы ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа, убас Аԥсны Ахада Шьамтәылаҟа иофициалтә визит аихшьаалақәа. Абарҭ атемақәа ирылацәажәон атәыла Ахада Рауль Ҳаџьымбеи асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәылацәеи реиԥараҟны. Иазааҭгылан убасгьы иаарласны 80 шықәса ахыҵра азгәазҭо Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аусура, аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара аҭара азҵаара. Ажәалагала ҟаҵан аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ркаталог аҭыжьраз, иқәгылан азҵаара амилаҭтә сахьатә галереиа ахыбра аиҭашьақәыргылараз. 20-тәи 21-тәи ашәышықәсақәа рзы Кавказ аҭоурыхтә хҭысқәа зыхьӡу иацы Аҟәа иаатыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа иацҵан иахьа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аконференциа аусура аҩбатәи амш азы излацәажәоз атемақәа ируакын Кавказ акультура, абызшәа, аетнографиа, алитература, глобализациа ҳәа изышьҭоу адунеи аҟны имҩаԥысуа аԥсахрақәа шырныԥшуа, асахьаркыратә литератураҟны абызшәа хархәашьас иамоу, абызшәа аҿиара ԥынгыла амоумоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы рҭак ҟаҵан, еиҿырԥшын Кавказ еиуеиԥшым абызшәақәа рыҿиашьа. Адунеи иқәу абызшәақәа ртәы зегьы ҳамҳәаргьы, ҳара Кавказ ажәларқәа рбызшәақәа рҟны даара аҽеиҭахрақәа рымҩаԥысра иаҿуп. Ну, ҳара ҳҳәара аҭахума, ҳара ҳбызшәаҟынгьы уи иахьа уаха иаҳбарҭоуп аҽеиҭахрақәа шыҟало. Уажә иаҳҳәап, ауаԥс бызшәа хылҵшьҭрала, генетикала аԥсуа, адыга бызшәақәа, кавказтәи абызшәақәа рахь иаҵанамкуазаргьы, ҳара дареи ҳареи акыраамҭа ҳаидынхалон азыҳәаны, ҳхымҩаԥгашьаҿы, ҳашәаҳәашьаҿы иара ҳбызшәаҟынгьы, аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәаны излаҭаҳҵаауа ала, иаҳзеиԥшу даара ирацәоуп. Ҳәара аҭахума, уи хылҵшьҭрала еиднакыло, хылҵшьҭрак еиднакыло абызшәақәа рҟын ишыҟоу еиԥш иҟаӡам араҟа, но ишакәхалак араагьы имаҷӡам. Убырҭқәа зегьы абра иахьа ҳрылацәажәоит. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны излацәажәо азҵаарақәа, иқәдыргыло апроблемақәа маҷым. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа аусура аҽалархәразы Аҟәаҟа иааит Урыстәылатәи, Нхыҵ Уаԥстәылатәи аҭҵаарадырратә институтқәеи ауниверситетқәеи рҵарауаа. Урҭ ирҳәоит Аԥсныҟа раара, ас еиԥш иҟоу анаукатә конференциақәа рхы рылархәра, аԥышәа аимдара, аишцәажәара уҳәа ҩ-жәларк реизааигәатәра аус ишацхраауа. Мы всегда обмениваемся какими-то новыми теориями, концепциями. У нас много общего. Мы вместе выстояли такие страшные события, как война гражданская, помогая друг другу, стоя спина к спине, плечо к плечу. И хотелось бы, чтобы не только в военное время вот такая связь была, дружба, братство, но и в мирное время, когда надо поддержать и наши языки, и нашу культуру, нашу историю, развивать их. Это ведь великое богатство для народа. Жәларбжьаратәи аконференциа аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны иаартыз асекциақәа руак иахьӡын «Кавказ уажәтәи ҳаамҭазы». Уи аҟны ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын адемографиатә проблема, аҭаацәара алалара атема. 10 шықәса раахыс ари атема ҭызҵаауа Асҭанда Ҳашԥҳа лажәахә аҟны иазгәалҭеит Аԥсны ари азҵаара апроблема ӷәӷәаны ишықәгылоу, ишырацәоу 25 шықәса инаркны 50 рҿынӡа зхыҵуа аҭаацәара иаламлац ауаа. Аҭаацәа рацәа маҷуп, аҭаацәара иаламлац дыҷкәынума, дыӡӷабума, даараӡа ирацәоуп. Ақыҭақәа рышҟа сахьнеиуа ихынҭысҵаауа, даараӡа ирацәоуп ахацәа аҭаацәара иаламлац. Ихымԥада, уи ҳара иаҳныԥшуеит ҳаԥхьаҟатәи ҳаԥсҭазаара азыҳәан, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара азыҳәан. Ахшара ҳмоур, аиҵыҵра ҟамлар, арра ицода, ашкол ашҟа иҳашьҭода, ҳаҳәынҭқарра зыхьчода? Иара убас аконференциа аҩбатәи амш азы ахԥатәи асекциа алахәылацәа иргәаладыршәон аибашьра аамҭа, еиҭарҳәон досу уажәраанӡа иҵәахны ирымаз аҭоурыхқәа. Кавказ 20-тәи, 21-тәи ашәышықәсқәа рызтәи аҭоурых хҭысқәа ҳәа хьӡыс измоу жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа хыркәшахоит цәыббрамза 20 рзы. Аконференциа еиҿыркааит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти. Наала Каиԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иажәақәа рыла, жәларбжьаратәи анаукатә конференциа аҩбатәи амш қәҿиарала ихыркәшоуп. Уи иалахәыз Аԥсни аҳәаанырцәтәи аҵарауааи ражәахәқәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Урҭ зегьы рыҩаӡара ҳаракын ҳәа азгәеиҭеит Арда Ашәба. Аихшьалақәа ҟаҵо, иара убасгьы иҳәеит аконференциа иалахәыз зегьы русумҭақәа рҭыжьра ргәы ишҭоу. Аконференциа абас еиԥш иҟоу хәышықәса рахь знык, усгьы ҳара ҳиубилеи шықәсны ицоит амҩаԥгара. Анаҩс Кавказ еиԥш Урыстәыла аҭҵаарадырратә центрқәеи ҳареи еицаҳзеиԥшу апроектқәа раԥҵара, аус еицзура, хымԥада уи даараӡа ицхыраара дуӡӡоуп. Ҳара ус ҳгәы иаанагазар ҟалоит, Аԥсны аинтерес рымаӡам ҳәа. Аԥсны акыр иҭбаауп имҩаԥысуа апроцессқәа, апроблемақәа иҟоу. Убри аҟынтә ҳаргьы ҳҵарауаа ирҭахуп уахьгьы иҟоу, еицаҳзеиԥшу ҩ-лахьынҵак змоу Кавказтәи ажәларқәеи ҳареи аус еицзура. Сгәы иаанагоит, уи шьаҿа бзиоуп, ус еиԥш аус еицзура ҳалшап ҳәа. Очамчыра ақалақь абиблиотека хадаҿы имҩаԥысит Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра иазку аусмҩаԥгатә. Уи рҽаладырхәт аибашьра аветеранцәа, араион ахадара, ашкол хәыҷқәа, асасцәа. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз Аиааиреи Ахьыԥшымреи амш иадҳәаланы, Очамчыратәи ацентртә библиотека аусзуҩцәа есышықәса еиҿыркаауеит иҭахаз афырхацәа ирызку агәалашәаратә хәылԥазы. Ахәылԥазы аартуа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аиааира аагара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ҳаибашьцәа ргәымшәара иахьызызҳауа аҿар рҟынӡа анагара, урҭ рыхьӡ акамыршәра зегьы ҳуалуп рҳәон иқәгыланы ицәажәоз. Ақалақь аҿы иҳаланхоз, дара рмилаҭ хықәха иаҳҿагылеит. Ргәылацәа рыцәгьа ҳәаны рашҭақәа аҿы иршьуан. Аҭынчуаа ҳара ҳраион аҿы 284-ҩык ауаа ршьит. Очамчыра ақалақь аҿы 52-ҩык аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа рашҭақәа аҿы ижны, рыҩнқәа былны абас иқәырҵеит. Агәалашәаратә хәылԥазы ашҟа иааԥхьан ари амш ҳзаазгаз аибашьра аветеранцәа. Дара иааигәахо аиааира амш рыдырныҳәалеит еизаз зегьы. Изызҳауа аҿар ирзеиӷьаршьеит ажәҩан цқьеи аԥеиԥш лашеи. Аамҭа 25 шықәса ари ҭоурых аан имаҷымзар ҟалап. Шәара ишыжәдыруа, иахьа Очамчыра араион аӡәк еиԥш игылеит аҿар. 25 шықәса цеит, аха ҳара есминуҭ есшьны иаҳгәалашәоит, актәи амш инаркны, афырхаҵара дуӡӡа аарԥшны, абџьаргьы аамызт, егьыҟамызт, укажьра ҟамҵакәа абра аӡәк еиԥш ҳнагылан, абас иахьа Аԥсны еиқәырханы, ахьыԥшымра, аԥхьа аԥсҭазаара аԥхьа ацара иаҿуп. Иҟалааит аҭынчра, аманшәалара, агәабзиара Анцәа ишәиҭааит зегьы. Сара абри цәыббрамза ҳанҭалалак даара исцәыхьанҭоуп. Сгәабжа гәырӷьоит, сгәабжа ҵәыуоит. Снапала еиқәыскыз аишьцәа еиҳәшьцәа рацәаҩуп. Аха иахьа убри, иахьатәи ҳҭоурых аҿы сара исҭаху акоуп, изызҳауа абиԥара ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа дмырӡырц, ҳАԥсны аҭоурых аҿы хьтәы нбанла ианылахарц иҭахаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рыхьӡқәа. Ахәылԥазаҿы Очамчыра араион ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа, иддырбеит ҳҵеицәа рфырхаҵара зныԥшуа ақәыргыламҭақәа. Аиааира изықәԥан ҳажәлар зегьы. Нхыҵааи, аахыҵааи, рымч еизакны, зықьҩыла ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҳнаҵаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Очамчыра араион аҟынтәи 500-ҩык инарзынаԥшуа аҵеицәа. Аԥеиԥш бзиа ҳамоуп ҳара ҳаԥхьаҟа абас аҿар уманы, абас уанрыхәаԥшлак, абарҭ ҳаҷкәынцәа рыхьӡ адунеихаан икахьаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Абри еиҿызкааз абзиара шәзаауааит, аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Абри шықәсык знык акәымкәан, иаҳа лассы-лассы абас аиқәшәарақәа мҩаԥго, ахәыҷқәа ираҳауа, ирбо, ирдыруа иҟаҵазар, убысҟан ҳԥеиԥш бзиахоит. Абзиара шәзаалааит зегьы. Иагьа аамҭа царгьы, ҳаҷкәынцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ахә ашьара уадаҩуп. Дара рыхьӡ ҳҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа хьтәы нбанла ианызаауеит, рҳәон еизаз зегьы. Дениза Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Имам Шамиль имҩаҟны акатран ақәҵара хыркәшоуп. Аусурақәа мҩаԥнагон аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны амашьынамҩа. Шьҭарнахыс зегьы зыԥшыз амҩаҟны ԥынгылада аныҟәара алыршоуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны ауп Имам Шамиль имҩа аиҭашьақәыргылара ишалагаз. Апроект аҟны иарбан 2016 шықәса рзы ихыркәшахарц, аха аусурақәа ианаамҭаз изрылымгеит. Амҩаҿы иҵаз аӡцрыҵ мҩангагақәа рхаҭабзиара ахьҽеимыз иахҟьаны. Урҭ ԥсахны ианыҟарҵа ашьҭахь, ҳазҭоу ашықәс хәышәкырамза азы ауп ианхасыркха акатран ақәҵара. Иацы ауха амҩа ҳалгеит, амҩа икәаԥӡа иҟалеит, ауаа инхои, агород аҿы иҟоу ами, зегьы иргәаԥхеит. Иаҳԥырхагаз рацәан, аха зегь дара роуп, ами, уажәы, иахьа ижәбазар акәхап, амҩа ҟаҵаны ҳалгеит. Ауаагьы инхақәо, ауаа рҿы аус анума, уи цәгьоуп, ами, досу иҭахуп, абрахь исзыҟашәҵа, абнахь исзыҟашәҵа, аҭаларҭа сзыҟашәҵа, иалагоит. Нас амашьына аҭаларҭа уажәы ахаҳәқәа иқәаҳҵаз, бордюрный камень. Ара аус ҟашәымҵан, ара абас иҟашәҵа, абас ҟашәҵа ҳәа, аха уигь ҳахыст. Аусурақәа ирықәхарџьын 19 миллион мааҭ инреиҳаны. Акаҭран ықәырҵон аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны амашьынамҩа аусзуҩцәа. Амҩа аура километрак инацны иҟоуп. Амҩа аганқәа рҿы абордиурқәа ықәыргылоуп, акаҭран ҩынтәны иқәҵоуп. Ажәпара асфальт иқәаҳҵаз ами, сантиметрак аҟынӡа ажәпара амоуп. Уажәы, нас, атроллеибусқәа ныҟәоит, автобусқәа ныҟәоит, амаршруткақәа ныҟәоит, амашьына хәыҷқәа ныҟәоит, ами, убри зегьы азхәыцны, ами, нас азаказчик иҳамоу, урҭ убыс ҳаицәажәаны, ами, абри 15, 20 шықәса рҟынӡа ицартә, ами, убри ажәпара. Имам Шамиль имҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Аӡынра амҩа иамаз аҭыжаарақәа аӡмах ҭаҭәон, уи иахҟьаны аҳәынҵәа анылон, аԥхынра амашьынақәа ииасыцыԥхьаӡа асаба шьҭырхуан. Ааигәа-сигәа инхоз ауаа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ари азҵаара иахаҵгыларц азы. Шьҭарнахыс ари апроблема аӡбара алыршоуп. Ауааԥсырагьы амашьынарныҟәцаҩцәагьы рҭагылазаашьа рманшәалоуп. Имам Шамиль имҩала инхо ауааԥсыра агәырӷьара рымоуп, шьҭарнахыс араҟа уныҟәартә иҟалеит. Иқәҵоуп акаҭран, ихыркәшоуп аусурақәа. Ари амҩаҿы иаанхаз ацәаҳәақәа алданы ианыхдыркәшалак анаҩс, ииасуеит Каманҟа узго амҩа акаҭран ақәҵарахь. Уаҟа аусурақәа ҵыԥх ирылагахьан, 11 километр аҟынтәи макьаназы иҟаҵоу 2 километрак ауп. Уи адагьы, ацҳақәа рҭагылазаашьа еиӷьыртәит. Иахьаҭахыз аҭыӡқәа дырӷәӷәеит, ажәакала, акаҭран ақәҵарада зегь ҟаҵоуп. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Роберт Ламиа, Александр Чернов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа иԥшаара иаҿуп Гагра ақалақь аҿы зыԥсы зшьоз Лугансктәи Жәлар Республика атәылауаҩ Геннади Серов. Ибжьаӡыз иԥшаараҟны аԥсуа еиқәырхаҩцәа рахь ацхыраара иаҳәеит Лугансктәи Жәлар Республика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аҟынтәи. Избаз изларҳәо ала, Серов амшын аҟны иҽикәабон уи аныцәқәырԥоз аамҭазы. Дӡааҟәырло даналага, аҭыԥантәи ауааԥсыра деиқәдырхарц иалагеит, аха ацәқәырԥа ду ирнамҭеит. Аԥшаарақәа мҩаԥыргоит Гагра амшын ҳәааҿы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа инапхгарала аминистрра иатәу авиациа адыԥхьаланы. Иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысит ажурналист Дмитри Статинов идокументалтә фильм «Иура Иаков-иԥа» атрилогиа аӡыргара. Афильм рызкуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны иҭахаз зегьы. Аӡыргараҿы иҟан ҳкорреспондентцәагьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны Иури Торгашов аԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Иара инапала акын, ибзиангьы идыруан адельтапланқәа русушьа. Аибашьра ашықәсқәа раан адельтаплан аибашьратә дҵақәа рынагӡараҿы иааннакылоз ароль ҳаракын. Иури Торгашов аԥсадгьыл ахақәиҭтәра ихақәиҵеит. Дмитри Статинов аԥырҩы изкны афильм ҭихырц иҭахижьҭеи акрааҵуан. Иара изы ари раԥхьатәи иусумҭоуп. Иус мариамызт аматериалқәа реидкылара, ԥшьымз инарзынаԥшуа аус адызулон. Иԥшаатәын, имаҷымкәа архив ирҿцәажәатәын урҭ ахҭысқәа ирылахәыз ауаа. Торгашов ибзиан дыздыруаз, ивагылаз иҩызцәа ҳәа азгәеиҭеит афильм автор. Изначально была идея написать статью, потому что как бы я изначально пишущий журналист, но вот как-то всё, руки не доходили, но вот спустя вот 3 года я решил вот снять именно кино. Ну, опять не просто документальное кино, но и с некоторыми такими художественными вкраплениями. В первой части мы рассказываем, соответственно, показываем, какая война была, да, то есть во второй части идёт рассказ о дельтапланах, о том, что благодаря сухумским дельтапланеристам была возможность у абхазской стороны не только проверять локации грузинские, да, сверху, но и наносить удары с воздуха. То есть, и уже в третьей части идёт подробная история трагедии семьи, которую коснулась война. 30 минуҭ ицо ари атрилогиа иахшоуп хыхәҭакны, урҭ 25 шықәса раԥхьа ицоз аибашьра ахҭысқәа рахь ухьадырԥшуеит. Ахәаԥшцәа ракәзар, ирҳәон ас еиԥш иҟоу аҭоурыхқәа шмаҷым, урҭ зегьы шӡыргалатәу, ҳаҿар ҳҭоурых еиҳа инарҭбаан ирдыруа иҟаларц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, ауахымла 14-19, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡаҟәандара 25 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны.